Tsatsing lena ke Labohlano la 29 Pherekgong lemong sa 2021. Ke nako ya mahodimo a butsweng. Sehloho ke se ke wa tima moya. Molaetsa wa rona o tswa lengolong la Bakgalata kgaolo ya 5 ho tloha ka temana ya 16 ho isa ho 26. Temana ya boikgopotso le se ke la tima moya. Lengolo la pele la Bathesalonika kgaolo ya 5 temana ya 19. Molaetsa: ke dintho difeng tseo nama e tlwaetseng ho bolella ho di etsa? Di ngotswe lengolong la Bakgalata kgaolo ya 5 temana ya 19 ho isa ho 21. Temana ya kajeno ya Bebele. O nahana hore o ka sheba difoto kapa dividio marangrang tsa motho eo ekang o sa ntse a tsotse ebe ho nepahetse? O tima moya. Lesobanyana leno leo o fanang ka lona ho kgotsofatsa nama le tla e matlafatsa hoo o tla iphumana o kgutlela difotong tsona tsane ka mora mona. Bebele e hlakile haholo. Le ka mohla se kebe wa etsa eng kapa eng e tla tima moya ho hang. Na o a tseba hore ho na le dintho tseo e seng dibe empa di ka matlafatsa nama ho fihlela e ka qetella e timme moya? Mehlala e kenyeletsa ho se itime dijo, Pesalemeng ya 35 temana 13. Ho sitwa ho itima thobalano esita le molekane wa hao wa molao, ho ba Korinte ba pele kgaolo ya 7 temana ya 5. Ho se rapele, lengolong la Baefese kgaolo ya 6 temana 18. Ho se bale Bebele ya hao, Pesalemeng ya 119 temana ya 9 ho isa ho ya 11. Le ho se phuthehe mmoho le baena, ho Baheberu kgaolo ya 10 temana 25. Ho tswa lengolong la Bakgalata kgaolo ya 5 temana ya 16, re bona hore ho tsamaya ka moya ho a hlokahala ka nako tsohle, e le hore o tle o se phethe mesebetsi ya nama. Ha o ka emisa mesebetsi ya moya, o tla qetelletse o phetha mesebetsi ya nama. Ha ho phomolo tabeng tsa moya. Na ba babedi ba ka tsamaya hammoho ba sa dumellana? Amos kgaolo ya 3 temana ya 3. Ke dulella hole le sebe, hobane ke a tseba hore ha se Modimo fela o ka nthusang ho phetha seo ke se baletsweng, le hore o hloile sebe. Ha nka mo sitelwa ebe wa mphuralla, ho fedile ka nna. Josefa o ne a tseba sena, jwale ha a ka thabisa nama ya hae ho hang, mme o ile a phetha morero wa Modimo ka bophelo ba hae. Moratuwa wa ka, ke ipiletsa ho wena ho tswa botebong ba pelo kajeno.